Assalamualaikum ibu-ibu di rumah. Kali ini saya akan membuat obat herbal alami. Ini obat batuk untuk anak-anak maupun orang dewasa. Tapi kali ini saya khususkan untuk membuat obat batuk untuk anak ya. Bahan-bahan yang kita butuhkan adalah kunyit. Kunyit ini yang kita butuhkan sebesar ibu jari ya. Cuma kita butuhkan satu. Ini saya akan membuat untuk anak-anak. Dan kencur yang kita butuhkan adalah ini ada 3, sebanyak 3 ya. Ini kencur ini. Sebelum kita membuatnya, terlebih dahulu kita mengupas kulitnya dulu ya. Kencur juga demikian, kita kupas kulitnya dulu. Anaknya sedang batuk di rumah, yang batuknya itu udah minum obat ke dokter, silakan dicoba. Mengurangi batuk, kemudian kita cuci ya bersih-bersih, kita bilas, kita cuci bersih-bersih kencurnya dan kulitnya, kemudian kita parut ya. Kita parut ini kunyitnya sebesar ibu jari aja ya, jangan terlalu banyak kalau anak-anak. Ini yang saya mau buat ini untuk porsi 2 anak ya. Kalau porsi untuk 1 anak cukup 1 ini, 1 kencur sebesar ini. Dan ini juga kunyitnya kalau anaknya masih balita ini dibagi 2 lagi nih. Kebetulan ada 2 orang anak akan saya kasih minum, makanya saya buat ini 3. Ini 3 kencurnya, agak besar-besar ya kencurnya ini. Kemudian kunyitnya juga sebesar ibu jari ya. Kemudian kita parut. Saya parut. Ini kunyit saya parut ya. Saya biasanya kasih minum ini 2 kali sehari ya. Kalau anak batuknya lagi keras-keras itu dikasih minum pagi dan sebelum tidur waktu malam. Kemudian ini air termos ya. Ini air termos kita tuangkan ke sini ya. Sebenarnya air dingin juga boleh, tapi lebih bagus kalau air panas atau air hangat ya. Kita tuangkan secukupnya aja. Saya kira-kira aja ini ya, karena saya mau kasih minum untuk 2 orang anak, jadi saya kira-kira aja. Kemudian kita aduk kunyit dengan kencurnya agar bercampur rata ya. Kemudian kita tapis. Kita tapis dalam gelas. Bagi yang punya madu di rumah, ditambahkan madu 1 sendok makan ya. Tapi kebetulan di rumah ini lagi habis madunya, saya nggak campur madu, jadi cuma kencur aja sama kunyit. Udah jadi ini jadinya ya. Tinggal dikonsumsikan kepada anak. Ayo Alia sini nak, minum dulu. Kayak gini caranya. Ayo sini. Kok banyak? Nanti kakak minum sebagiannya. Ayo dekat-dekat sama mama. Ini bunda-bunda di rumah kalau pencuri
juga bisa untuk orang dewasa. Ayo. Ambil air minum dulu. Sambil nunggu si kecil ya, saya aduk-aduk. Tapi boleh juga, saya juga biasa gunakan kencur ini kalau anaknya masih kecil sekali. Saya tidak tambahkan air, saya cuma parut kencurnya, baru saya peras airnya tok saja saya ambil, kemudian saya minumkan sama anak-anak, kasih kunyit sedikit. Tapi saya juga biasa pakai kayak gini, seperti ini, saya minumkan sama anak-anak, kasih air hangat. Sambil nunggu ya si kecil. Siap ya, dekat sini dong. Bismillahirrahmanirrahim. Oh iya bunda, jangan lupa ya sebelum diminumkan obatnya ini bagi anak-anak berdoa dulu, karena obat apapun itu kita minum sebelum doa sama Allah itu, karena Allah yang punya obat ini, hanya dengan izinnya maka obat ini akan berfungsi dengan baik. Hanya dengan izinnya Allah maka obat ini akan menyembuhkan anak Anda semuanya. Jadi sebelum kita minumkan, kita doa sama Allah, ya Allah, dengan air kunyit kencur ini mohon izin-Mu ya Allah, agar kunyit ini berfungsi mengobati batuknya anak saya. Lagi ya, baru kakak. Oke, makan. Ini Kak. Enggak sih. Oke, sedikit kan? Tidak pahit ini. Coba minum. Ayo diminum coba, ayo. Habis langsung. Enggak biasa. Nah, oke ibu-ibu di rumah, sekarang udah selesai, udah habis ini diminumkan sama anak-anak. Oke, sampai di sini saja dulu ya.